So in this lecture, we will continue with the topic of Navy, LDA, QDA. And again, after the lecture, I will summarize everything in Thai so that for those audience who understand the language, you can, understand it better. Right. Okay, so let's start it. Okay. Actually, as we've seen before when we've done the lecture of the K-nearest neighbor, and if you remember, this is something that I actually forgot to mention. In K-nearest neighbor, you're finding the class by maximizing the probability of y equal to c given x, right? And actually, this is a special type of classification because generally when we were going to do the classification, in many methods that we've learned before, like those guy from logistic regression and neural network, we usually infer to class C given x, and sorry, we usually infer the class C by inferring it through the likelihood function. That is, we considering the probability of x given yc. Or under the word, if you remember when we talk about the logistic regression and regression, we usually talk about seeing the covariance or maybe the correlation between the feature and the target class. Because if your target class can somehow be, guessed by your feature, then it is like, then of course you can use these too, right? That is something that I ask you to try to perform it. But actually, aside from this likelihood function, that is probability of x given yc, we can also add more information, that is the prior information. And here's the prior. Actually, I write so many things and I have to figure it out if I want to delete some of that. Okay, we can actually add this prior, probability of y equal to c. You can see actually whatever up here is the same. What you've done differently, what we are doing differently this time is that we add the probability of y equal to c, that is the prior, into this model. And that actually, give us an equivalent problem of finding the class by maximizing this maybe joint distribution. But we know that actually, if we multiply probability of x given y with probability of y, and in fact, we can make sense of it, as in it becomes the joint distribution. But we know that, if we were to divide this probability with probability of x, there's nothing changed because the variable that we are optimizing over has nothing to do with x. And therefore, it can actually turn this entire formulation into this posteriori distribution. Okay. I know some of you would kind of feel like what, but this look very similar to the likelihood. Okay, we call this probability a posteriori when we considering the probability of that associated with the unknown given observation. This is the posteriori. But when we are considering probability of the observation given our target variable, this is the likelihood. Okay, so that's the difference between the two, and that's what we call. And so actually, if we know the prior, we can turn this likelihood into this posteriori function. And actually, if we have likelihood, it's actually better. It's better because it's kind of, like giving us additional hint of what our target could be, because we have this probability or maybe the likelihood. Oh no, I shouldn't use the word likelihood. We have this model representing the chance that our answer will fall into a certain class. So that's kind of the reason why most of the time people will feel that, or maybe we can claim that the posteriori is actually
better than considering just the likelihood. But the thing is, the hardest thing about this is actually the fact that when you have to include your prior into this likelihood, the challenge is whether or not you have the correct prior. Yes, so that is something. But in this example of LDA and QDA and naive Bay, we will actually see that, in fact, adding this prior is kind of making sense and could help you, and it could, help you making the decision better than just using the likelihood. So once we are considering this whole entire thing and it's become the posteriori, we will call the classifier that make classification on this posteriori distribution a generative classifier. Okay, yeah. Okay, so actually I put a little note just to let you know that usually we call something discriminative if whatever unknown that we are trying to find is actually at the given of the probability of observation. Okay, and otherwise it is called generative. Yeah, so that's terminology. And anything else? In fact, and I will show you in the next slide that even though we are considering this posteriori distribution, that is like the combination of the likelihood and the prior, in the setting and the constraint and the derivation that is made in the way of LDA and QDAs, turn out that actually computing this entire probability is not that bad. And we will see why and we will see how. But yes, I think at the first stage when we all see this probability, it's kind of look bad because sometimes it's not easy to derive the likelihood function, or it's not easy to derive the prior distribution. Yep. But generally, because when our unknown is the class C, right, it has nothing to do with X. Usually we will just ignore this probability of X. And yes, we will now turn into the core idea of, okay, so when we are doing classification based on this probability, and what next? Okay. All right, so what's next? I think the next question would be, so if we want to make decision based on this class, if we want to make a decision of what is the class that maximizes such probability, what you need to do is to actually come up with a formulation for this probability, right? And previously, according to K-nearest neighbor, we can actually come up with this quantity, right? By actually just sum those yj, maybe you can say equal to class C divided by K. It's that simple, but it's too simple because it's actually kind of implying that the probability of y equal to C given X is just like a Bernoulli, right? But in fact, if this came from X that is like multi-dimension or maybe having more than just one feature, there's some correlation between X. And perhaps there's correlation between Y and those X's. And because of that, you can, things may not be as simple as this Bernoulli distribution. Okay, so on the other word, the K-nearest neighbor is too simple. So LDA QDA is like an advanced version of that, where you're trying to turn this thing that is too simple into something that is more complicated and start to use more information or maybe extract more statistical properties from those training sets and use them to compute this entire probability. Okay, let's see how we done it, and we will come back to these texts that is so much. Okay, right. So let's say, again, we go back to that plot that we have from K-nearest neighbor.
right? We know that xj, is like in two-dimensional space. You can write x as, ab, where ab could be our coordinates, like ab, like that, right? The setting of LDA and QDA that we are considering, including naive Bayes. In fact, I should say this first. When we say naive Bayes, right, this is like naive Bayes. QDA and then LDA. LDA is like a special type of QDA, and both LDA and QDA are special types of naive Bayes, so they are subsets of one another. And that's it. When I say LDA, QDA, I'm sorry, I shouldn't say that. I actually should say just naive Bayes because they are like the bigger set, right? Okay. Okay, so the setting of naive Bayes is actually similar to K nearest neighbor, but this time we were trying to compute this probability, that is the probability of the posterior. That's actually equal to probability of y equal to c given x. So what I'm saying here is that LDA naive Bayes, LDA QDA naive Bayes, and nearest K nearest neighbor are actually considering the same distribution, that is the posterior distribution. However, the way that they come up with this calculation of this distribution is different. For K nearest neighbor, they use kind of Bernoulli counting, but for naive Bayes, including LDA and QDA, they will start to decompose this posterior into the likelihood and the prior, and they will start to impose more complicated distribution. Like, for example, in this case, you may assume that the likelihood is a Gaussian distribution and the prior may be a Bernoulli distribution. And as you can see, when you have this more complicated model, that means you actually have the more flexibility to handle with different types of data. All right, so let's begin. Okay, so if our likelihood is a Gaussian, and in fact, if you think about this, we kind of did it before, right? If we were to just infer the class from this likelihood distribution, like logistic regression, and maybe you can think of linear regression, right? And yes, so that means we kind of have this formulation before, but we never look at it as a probabilistic way. But okay, maybe let's not mention about that right now. Let's just focus on this naive Bayes things. Okay, so if in this naive Bayes setting, we have the likelihood distribution, and we assume that this likelihood, which is a distribution of our features given that its associate label is in class C, is distributed according to a normal distribution, with mean it becomes a vector mu c, and variance is a covariance sigma c here. Yeah, we are assuming this. We can actually, start to decompose. Okay, so if x is AB, so that means we can write x equal to AB, in which A and B are distributed this way, where you have the mean mu A, AC for A, and mu BC for B, and there are covariance and variance term, but generally we will assume that, A and B are not correlated to each other, but it can be correlated as well. But anyway, let's simplify this first. So if we simplify this way, we will see that, well, in fact, if A and B are unrelated, so that means that, there are two Gaussians, right? One Gaussian distribution is for A, another one is for B, and A has this mu AC and variance AAC, to B is variance for Gaussian. So what does it mean? It simply means that, this means that we can model the distribution of X. And these X are from a class C, right? So if we change the class C, that means we have to have a new model of this Gaussian distribution for another class. Okay, for example, okay, let's say if we have this X
and that is associated with Y from class B. Okay, we know this from class B because we are considering just the training. Just the training sample. So when we consider just samples, training samples, that means we know what is the label associated with those class. So if I were to find mu AC, what do I have to do, right? Mu AC where xj is A and B like this. Okay, we can find mu AC and mu BC, that is this one and this one, via computing the sample means. And that's actually pretty simple. So let's say if I have the coordinate for all these points, right? And there are mu A and mu B because A is actually, a coordinate and B is another coordinate. For the fact that for the fact that X is actually in two-dimensional, one element of X is, aligned on coordinate A, and the other elements of X is lying on the coordinate B. And if you put A and B together, then it becomes like a coordinate, like in two-dimensional planar. So you can have these coordinate points, and you can use them to compute mu AC and mu BC, right? And you can do that by using just sample mean. We already know the sample mean can be used to approximate the mean of Gaussian distribution. And in fact, you can also use the sample variance to approximate the variance of Gaussian distribution as well. Okay, let's assume that there's no correlation between A and B in X. Just for now, let's assume there's no correlation. So in this case, for mu A and mu B, we can compute it as follow. Because, A is like the horizontal component. So I can actually use all the A component here. This could be, let's say, I have this as 5, this 7, maybe this is 6, minus 1, something like that. And I can plug it. 8, 10, and maybe add another one, 6, and so on. And I do this all summation of the value on the A coordinates for all X in B class. How many of them, right? There are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Sorry. And as a result, we can compute mu AC in this way. So we do the sum divided by the total number of the points. Likewise for mu BC, because A is like one of the input feature. B is another input feature. So now we use this one, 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 this one. And in fact, we can also use this one to be this one, right? And we sum all of that and divide it by the total number, that is 10. So that becomes mu BC. So now you have these two components. And as you can see, you only know the training samples, right? You only use the statistical properties. And there's nothing more than that. There's no gradient descent computing. There's nothing like whatever we've done in deep learning, right? Okay, so next thing we will do the computation for variance. Okay, as I mentioned before, let's assume these two as uncorrelated for now. That means A and B are not correlated. Or on the other word, A and B are independent. Okay. Then we will compute the variance sigma AAC and sigma BBC. Notice that I still said C because right now C is equal to B class. So that means, what that means, if there are two classes, I will have one set of mu A, C equal A, C equal A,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 
equal A. And another set where C is equal B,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  right? So it depends what do I have, right? And yeah, in fact, if we have this training sample, that means we can compute all of them. And in fact, in this case, we are doing the C equal to B, the class equal to class B, and we want to compute the variance. So this time we can use sample variance. And sample variance is simple. You can use this formulation. So here n is not 9, sorry, it's 10. Right, we can just plug in. And don't forget that x bar is actually the mu AC and mu BC that we get from previously. And yes, that's it for your model parameters. So now you can compute your model parameters. And as you can see, your model parameters simply can be computed using just your training samples. But of course, you may need hyperparameters tuning if there are anything else that you need to adjust. All right. And so once you have mu AC, mu BC, sigma AA, sigma BB, so that means you can now model X, right, as the likelihood, that is the probability of X where Y is equal to class B, right? And you have to do the same thing for class A. Oh, sorry, I actually use A and B here, but just know that they are not the same. They're not the same. They are unrelated, right? They are unrelated things. Okay? Right. And now, when we have this entire thing, we can actually use whatever parameter that we computed from sample means and sample variance, plug those into the probability formulation, and then we'll get this likelihood function, right? And that means we can write probability of X given Y equal to C in the formulation in which you would be like probability of X given Y equal to B will be like a function in X, right? If we think about how we then provide a distribution, just remember when we have to provide distribution for this one, it will be X minus mu C. Sorry, this will be AC, yeah, and exponential, right? Yeah. Yep, this probability will be equal to that, right? And yep. So that means you can write the formulation, you can formulate the entire formulation, but it will be a function of X only. So there's no further unknown aside from X. And if we put things together, from what we've learned before, that is, okay, so in this case, we have the training samples, we know it's associated label, we can pre-compute mu C and sigma C, in a Gaussian distribution, right? And we can compute for the mu by using the sample mean and for the variance as a sample variance. And in fact, what I haven't mentioned, that is, we can also consider probability of Y, that is the prior. And the simplest way to do is to do the Bernoulli distribution. And in fact, by doing Bernoulli, it's actually very similar to just K nearest neighbor, where you just compute the number of sample in class C, right? Divided by M, where M is the total number of training samples. Then you will get the chance for a sample to be in one class. Then put these two together, you will have a function of X that is representing the posterior distribution. And as you can see here, all the parameters are pre-computed in step 1 and step 2 already. So this means that, if we can compute this posteriori, simply just like that, that means that if we have C equal to 10, that means we will have 10 equation of this, not 10 equation, 10 function of this probability of Y equal to a class given X, right, the posteriori.
Then after that, we'll sort for the class that give the highest probability value. So let's say if if y in class 0, if the posterior of y in class 0 is larger than y in class 1, so that means that the log of GC equals 0 is larger than GC equal to 1. And in fact, you can decompose GC into, the multiplication between likelihood and the prior, just like that. It's simple like that, okay? But on the other hand, if probability of y equal to 1 given x is larger than y equal to 0, you will have the different side of equation being larger, right? So that means what I'm trying to say here is that, in order to compare and sort for which class is giving you the highest GC, then that means if you have 10 class, you should have 10 GCX function for each C class. Right? Yeah, so that is something that you need to keep in mind, that you have to do it. And for that, after this is actually, whatever example that I gave to you is like when the likelihood is a Gaussian. But in fact, generally, this likelihood can be anything, especially if we are referring to a naive Bayes. As I mentioned before, naive Bayes is like a big set of the algorithm that is using this distribution and is considering, trying to insert the model into this likelihood function and the prior function. This is naive Bayes. Right. And in fact, there are many types of naive Bayes. Depends on what is the likelihood. Usually we will name different types of naive Bayes. Okay. Types of naive Bayes, I will just refer to as NB. Depends on the likelihood function. So in this case, okay, in my first example, actually the previous example that we talked about before, is when the likelihood is a Gaussian distribution, and we will call this a Gaussian naive Bayes. On the other hand, if this likelihood is a Bernoulli distribution like that, then we will call it a Bernoulli naive Bayes. But don't forget that if this likelihood is a Bernoulli, what does it mean? It means that, currently our the feature x is like a discrete value, and it has the discrete probability associated with it. But if we are using x as a Gaussian, another thing that is implying is that our x is a continuous value that is associated with the continuous probability that is Gaussian. Okay, I'll just say this one is discrete. And in fact, our prior can be anything. The prior can be a Bernoulli. I mean, if y is a discrete value, but in fact, in the context of classification, y is discrete. Therefore,
probability of y will be those probability that is defined for the discrete random variable. So this is something to keep in mind. Okay, or on the other word, this will be a PMF, right? Okay. So here's example of how you may derive the discriminant function for naive Bayes. Sorry, for Bernoulli naive Bayes. Okay, so in this example, in fact, I think I don't need to say much, but all you have to do is that, okay, at first you come with GC that is, proportional with this product between the likelihood and the prior, and you just plug in, you just plug in your probability for the likelihood, and this one, if y, pop of y equal to c is 1 over c, so that means it's actually uniform distribution. Yep. And when you have all of these together, you can derive the GC as the probability in the logarithm space. Sorry, I accidentally clicked something. Okay, yeah, so that's it. One thing, if C is uniform, that means that your prior is not helping you. And that's because it just, like a constant here. It doesn't tell you whether or not it's likely to be in one class over the other. So that's one thing. So we could say that, naive Bayes, the prior of naive Bayes will be useless when it's actually a uniform distribution because it doesn't help you with anything. You can actually ignore this term and you will still get the same result, right? Okay, next example, and here's example, and actually this is very important, is an example of discriminant function. Of the Gaussian naive Bayes. And Gaussian naive Bayes is actually going to be the basic of LDA and QDA. So yes, just like what we know previously, we have this likelihood function. We plug into this relationship between likelihood and prior, and together it will be the posterior. And if we plug it in, right, we will have a probabilistic function that in which our discriminant function will be proportion to. And then we, in order to turn this into the discriminant function, we just take the log. Yep. And once we take the log, we will have this entire function. And again, because here I assume that, y equal to c, for simplicity, is a uniform. And actually this means that without this term, it's just the same. But I'll put it this way. It can, however, be different. Let's say if this is Bernoulli, you will still get the P y equal to C, right? Because Py equal to C is like, it could be equal to A1, A2 up until AC for y in class 1, class 2, up until maybe class C, and sum of A1, A2, okay, I will just write it properly. Sum of A1, A2 up until AC will be equal to 1, right? Because this is like a definition of the Bernoulli distribution. And in that case, you cannot ignore probability of y equal to c, right? You still need to include it, and that become like a log of y equal to c, right? Yeah.
Okay. And the thing is, actually the most important things about this Gaussian naive Bayes is the fact that it's a foundation that becomes the derivation of LDA and QDA. And this could be your final exam, maybe. Okay. And actually, as I mentioned before, that when we have naive Bayes, which is like a big family, and you have this LDA and QDA, in fact, the Gaussian naive Bayes is already a QDA, and it's actually a version of naive Bayes in which we say that we will still consider that different different x from different class will have different value for the variance. But for LDA specifically, LDA will assume that the variance is equal for all the class. This assumption is LDA. And notice that if we made this assumption, this means that this term will be somewhat useless, right? So we will have only this term left. And when we only have this term left, we will have a function of x, right? With maybe some constants. So we can write it like that, like C1 times x plus C0. Actually, C1 and C0 will be depending on what class y is. So maybe I should alternatively write this way. Y equal to C, provided as superscript, right? It depends on what y is, and it's actually going to influence this term, not that term, if C is not equal, if this is just, if this is just y equal to C, yeah, okay. But because in this example I want to simplify it, so that's why I just use C. Okay. Anyway, but if we don't have that assumption of whatever LDA is, but if we consider different value for sigma C, then that quadratic terms will come back. And when that quadratic terms come back, it become a quadratic function. And that's why we call it QDA. So it's quadratic discriminant analysis. But for LDA, it's linear discriminant analysis. It is linear in x and it's quadratic in x. Okay, just to let you know. Okay, and this is like a slide in which I summarize like how do we look at each of the term and how we come to this conclusion. And I think, okay, in the next slide, we will talk about the effect of this prior. Okay, so here's the effect of the priors. So if we have probability of two class being the same, right, pop of y is the same, of course, this prior will be kind of useless. But if our prior, for one class is different from the other class, so this one will be kind of useful. Because you will now be able to guess that, whatever input you have, the chance that your output will be in class 2 is higher than in class 1. So this is actually important information. But this one is like, it doesn't help you with anything. It's just 0.5. And this is an example of the, probability that we looked at before. The probability of the likelihood of the Gaussian likelihood in which, if your y is in class 1 versus y in class 2. Yeah. And yes, in LDA and QDA, and in fact, this is like more example of the QDA because you can see the variance
for y in class 1 is not the same with the variance of y in class 2. Another thing that you should notice is that, well, there are correlation between x. So this x is two-dimensional. Maybe let's say you have x1 and x2. This x1 and x2 sort of have negative correlation, right? When y is in class 1. But it doesn't have any correlation when y is in class 2. So that's how we see it. And in fact, this is a QDA. Okay. This is just I summarized when you are considering the problem where, like when you write down the probability, if your x is just a scalar, you can write it this way, it's simple. But if your x is not a scalar anymore, but it's like a vector of features, then actually when you consider probability of x given y, when you extend it to multi-dimension input feature, then it becomes like a probability of xj1, xj2 up until xj, and if you have an input feature given yj, yeah. So it's just like our example of the Gaussian distribution. And yes, that's it. I will pause and I will describe everything in Thai for now. And I will make another lecture about the training for simplicity. Okay. อาจารย์จะสรุปอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเข้าในเรื่องของเทรนนิ่งนะคะคือในเรื่องนี้เราจะพูดถึง LDA กับ QDA ซึ่งทั้ง LDA และ QDA เนี่ยมันก็เป็น classifier ตัวหนึ่งซึ่งอาจารย์ได้ลืมที่จะเน้นไปตอนที่พูดถึง K nearest neighbor นะว่าจริงแล้ว LDA QDA แล้วก็ NAPE มันจะเหมือนกับตัว K nearest neighbor ตรงที่ว่าเรากำลัง considerป๊อปของ y equal to c given x เนาะซึ่งมันคือ posterior นะซึ่งอาจารย์ขอไม่พูดแล้วนะว่าทำไมมันเป็น posterior มันไม่คิดพูดไปเยอะมากพูดก็ได้วะมันคือป๊อปของ unknown ถ้าเมื่อไหร่มันคือป๊อปของ unknown given observation เนี่ยแหละ posterior แต่ตอนที่เราทำ k nearest neighbor นั้นนะเรา assume เลยนะว่าเราจะหาตัวนี้จากการนับจำนวนนะของ y ที่อยู่ใน neighbor ของเราใช่ไหมที่อยู่ใน class cใช่ปะหารด้วยจำนวน k ทั้งหมดเนี่ยคือมันจะ approximate ว่าป๊อปนี้คือไอ้นี่เลยซึ่งเอาจริงๆแล้วทำแบบ k nearest neighbor มันก็ได้แต่มัน too simple มันง่ายเกินนะคือเราไม่สนใจอย่างอื่นเลยคือถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้สนใจ correlation ระหว่าง x เลยนะแต่ในงานของ LDA QDA เนี่ยเราจะเริ่มสนใจ relationship between x และ relationship between x and y และใช่ k nearest neighbor ไม่ค่อยสนใจ relationship between x and y คือ relationship between x and y ของ k nearest neighbor มันจะกำหนดผ่านรัศมีของเราเนี่ยแหละแต่ถ้าเป็น LDA QDA มันจะกำหนดผ่านตัว likelihood เพราะฉะนั้น likelihood ตัวนี้เลยสำคัญนะคือมันสำคัญแต่ที่สำคัญกว่านั้นและมีประโยชน์เกี่ยวกับตัวมันก็คือมันมีตัว prior ที่ pop ที่ y เท่ากับใดๆด้วยนะซึ่งสิ่งนึงก็อย่าลืมการที่เรากำลัง consider classification task เนี่ยไอ้ตัว prior ตัวเนี้ยมันจะเป็น PMF นะมันจะเป็น pop ของ discrete variable นะนะว่าแล้วหลังจากนั้นนะเรามาดูกันชัดๆดีกว่าว่าจริงๆแล้วเรา learn parameter ใน LDA QDA ไงซึ่งจริงๆบทต่อจากเนี้ยที่อาจารย์จะพูดถึงเนี่ยมันจะคล้ายกับ training ที่เดี๋ยวเราจะไปต่อนะก็คืออันที่จริงแล้วนะถ้าเรามี training sample เรา learn parameter มันนะโดยการเราไม่ได้ learn มันแบบ take gradient แล้วก็ optimize หา parameter ที่ minimize loss เหมือนกับพวกที่เราทำใน regression หรือ neural network นะเราในวิธีการของ LDA กับ QDA เนี่ยเราจะใช้วิธีการ estimate ค่า parameter ในโมเดลไปเลยนะซึ่งจริงๆอันนี้จะลืมพูดตอนเป็นภาคภาษาอังกฤษก็คือว่าจริงไอ้การที่ LDA QDA หรือ NAPE พวกนี้มัน assume model distribution คือ assume ว่า pop
มันคือป๊อปของอะไรอย่างเช่นในกรณีเนี้ยนะแต่ตัวอย่างเนี้ยเรา assume ว่ามันเป็นเกาเชียนอย่างเงี้ยมันทำให้นะเราสามารถหาวิธี estimate พวก parameter ของมันจาก training sample ได้เลยโดยที่เราไม่ได้จำเป็นต้องไป solve optimization problem นะเนื่องจากพอเราไม่ต้องไป solve optimization problem นะดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือเราต้องหาค่า parameter เหล่านี้ให้ได้ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยอาจารย์จะขอพูดถึงเฉพาะตัว likelihood เพราะมันหายากกว่าตัว prior เยอะนะสมมุติว่าถ้าตัว likelihood ของเราเป็นเกาเชียนใช่ไหมถ้ามันเป็นเกาเชียนเนี่ยก็คือตัว pop of feature x given y เท่ากับ c เนี่ยเป็นเกาเชียนนะเราก็เขียนได้ดังนี้ฮะอย่าลืมว่าไอ้ normal distribution สัญลักษณ์เนี่ย mu c กับ sigma c เนี่ยมันคือตัวที่ associate กับ x นะแต่มัน condition ด้วย yc แปลว่าค่าของมันdepend ว่า yc อยู่ที่ไหนด้วยเช่นกันเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ mu c กับ sigma c เนี่ยมันหายังไงถ้าเราไม่ได้ต้องไป solve optimization problem นะวิธีการหาก็คือว่าถ้าเรารู้แล้วนี่ว่า x และ y ที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยคือตัวไหนสมมติว่า x มันอยู่ในคลาส y เป็นคลาส b แล้วกันนะอย่างในตัวอย่างเนี่ยนะเราสามารถหา mu c mu b sigma ได้ดังนี้นะอย่างแรกเลยนะถ้าเราต้องการจะหาสมมุติว่า y เป็นคลาส b ใช่ปะเราก็ต้องมองหา x ทั้งหมดที่มันเป็นของที่มี y ในคลาส b นั่นแหละนะแล้วเราก็คำนวณค่าทางสถิติของมันนะซึ่งค่าทางสถิติแรกที่เราจะคำนวณให้ดูก็คือค่าของ mean ในเกาเชียนนะซึ่งจริงๆมันคำนวณง่ายๆโดยการทำ sample mean นะก็คือถ้าหนูรู้ coordinate ของ x ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มันอยู่ในคลาส b เนี่ยนะหนูรู้ coordinate มันก็แน่นอนนะเนื่องจากมันมี2 coordinate ใช่ไหมคือ a กับ b หรือพูดอีกอย่างหนึ่งมันคือในระนาบ2มิติหรือหนูพูดอีกอย่างนึงคือหนูมีฟีเจอร์แต่ฟีเจอร์หนูมัน2 dimension นะก็มี x 1กับ x 2อย่างเงี้ยดังนั้นนะเวลาที่หนูหา mu a มันก็ง่ายมากนะหรือค่า mean ของ x ใน dimension 1นะ mu b ก็คือค่า mean ของ x ในอีก dimension 1ซึ่งอย่างนี้ก็คือเอา5มาบวกกับ7นะบวกกับ8บวกกับ10แล้วก็อาจจะในท่านี้เป็น6กับลบ1ก็เอาบวกกับ6นะทีนี้จะเห็นว่าเนี่ยก็คืออาจารย์หา mean เนี่ยตามแนวแกน a ตามแนวแกน a เนี่ยคือ mu a นะในขณะที่ mu b ง่ายๆนะก็คือค่าเฉลี่ยตามแนวแกน b เพราะฉะนั้นจะต้องใช้5 3 1 2ลบ1ถูกไหม5 3 1 2ลบ1หารด้วยจำนวนของมันทั้งหมดซึ่งจำนวนของมันทั้งหมดตรงนี้เป็น10นะเมื่อกี้ตอนแรกอาจารย์เขียนผิดเป็น9นี่หา mu นะหา mu เสร็จเราหาวาเลียนได้โดยใช้ sample วาเลียนนะเพราะมันเป็นเกาเชียนนะ assumption เราคือมันเป็นเกาเชียนนะ sample วาเลียนเราก็ใช้ formulation นี้ได้เลยนะคือมันง่ายมากเลยนะคือหนูไม่ต้องไป optimize ใดๆหนู plug in นะหนู plug in เข้าสูตรแล้วหนูก็หามันได้เลยพอหนู plug in เข้าสูตรหามันได้เลยหนูก็ย่อมได้ sigma ใช่ไหมแต่ในกรณีนี้อาจารย์ assume ไปก่อนนะว่า correlation ระหว่าง a กับ b หรือพูดอีกอย่างนึงก็คือ feature ทั้ง2 dimension ของอาจารย์ถือว่า uncorrelate กันไปก่อนดังนั้นอาจารย์ก็สามารถหา sigma aa กับ sigma bb หรือพูดอย่างนึง sigma ตอนที่ซิกมาของฟีเจอร์ตัวที่1ตอนที่ y อยู่คลาส b กับซิกมาของฟีเจอร์ตัวที่2ตอนที่ y อยู่คลาส b ได้นะก็ทำดังนี้นะก็คืออาจารย์ก็เหมือนเดิมกลับไปที่ x coordinate เดิมนั่นแหละนะแล้วดูว่ามันห่างจากมัน distribute ไปจาก mean อาจารย์เท่าไหร่เห็นไหมง่ายมากนะสำหรับ b ก็อีกอันนึงก็อีกตัวนึงก็แบบเดียวกันนะก็คือหาวาเลียนไปนะก็เท่านั้นเองนะดังนั้นนั่นกลายเป็นว่าในตัว likelihood เนี่ยอาจารย์สามารถ plug in mu กับ sigma ได้แล้วใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันขาดว่าถ้ามันมีการ correlate ตรงนี้อาจารย์ต้องไปหาวิธีประมาณค่าตรงนี้ออกมาโดยที่ไม่ได้จะเห็นว่าการประมาณตรงนี้เราไม่ได้ทำการ solve optimization problem เลยนะเราแค่ plug in สู่ formulation ที่มันควรจะเป็นนะดังนั้นนะจะสรุปได้ว่าวิธีการของ LDA QDA หลักๆแล้วเนี่ยก็คือเราต้องหาค่าพารามิเตอร์คือเรา pre-compute ค่าพารามิเตอร์ mu c กับ sigma c จาก training sample ได้นะโดยที่ c ก็คือว่า y อยู่ในคลาสใดๆเนี่ยแหละนะเช่นถ้ามันเป็นเกาเชียนหนูก็สามารถหา likelihood ได้แต่ถ้าอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องหาด้วยก็คือและถ้าอีกสิ่งที่ต้องหาด้วยก็คือตัว prior นะคือ pop ของ y อยู่ในคลาสอะไรนะอย่างในกรณีที่ simple ที่สุดอาจจะให้ y เป็น Bernoulli นะดังนั้นก็หาได้ง่ายๆนะก็คือ
เราก็เอาเลยว่าทั้งtraining sample ทั้งหมดเนี้ย y อยู่ในคลาส c มีจำนวนเท่าไหร่หารด้วยจำนวนทั้งหมดมันก็จะได้ป๊อปของ y อยู่ในแต่ละคลาสมาหลังจากที่เราได้2สิ่งนี้เราประกอบร่างกันนะก็จะได้ป๊อปนะป๊อปของมันจะสามารถเอาไปประมาณป๊อปของ y อยู่ในคลาส c given x ได้หรือ posterior ของเราได้ใช่ไหมเพราะเราได้2สิ่งนี้มาแล้วนะดังนั้นนั่นแปลว่าถ้าเรามี training sample เราสามารถ pre-compute ค่านี้ได้เสมอนะซึ่งไอ้ค่าเนี้ยนะถ้าเรามองมันอยู่ใน log space นะเราจะ assign มันว่าชื่อ gc แล้วกันนะไอ้ตัวเนี้ยเราจะเรียกมันว่า discriminant function เพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าเราสามารถ pre-compute parameter ในฟังก์ชันนี้ได้ก่อนนะโดยที่ไม่ compute x นะนั่นแปลว่าเวลาที่เราจะหาว่า x เนี่ยน่าจะอยู่ในคลาสไหนเราแค่ plug in x เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ซอร์ตเลยว่า c ตัวไหนเนี่ยป๊อปของ c เท่ากับเท่าไหร่ที่ทำให้ค่านี้สูงสุดหรือพูดอีกอย่างหนึ่งเขาเขียนในสมการแมทที่แบบมันถูกต้องมากขึ้นนะก็คืออาจารย์พยายามหาว่าเนี่ย discriminant function นะ gc ตัวไหนนะที่ c ตัวไหนของ gc ที่ให้ค่าสูงสุดนะ gc คือ discriminant function โดยที่ gc ก็คือถ้าอาจารย์เอาไอ้ป๊อปตัวนี้มานะแล้ว take log เนี่ยแหละคือ gcจริงๆอาจารย์เขียนตกไปนะก็คือถ้าอาจารย์จะเขียน gc ได้มันต้องมี y เท่ากับ c ด้วยใหม่นะเนี่ยคือ discriminant function ซึ่งการที่อาจารย์จะหาว่าใครให้ค่านี้สูงสุดมันพูดอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับอาจารย์เทียบใช่ไหมว่า gc ไหนให้มากกว่านะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าที่คลาส0สมมุติอาจารย์มีแค่2คลาสนะคลาส0มันมากกว่าคลาส1นะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วอาจารย์ได้ gc 0มากกว่า gc 1นั่นก็แปลว่าคำตอบของคลาสได้ก็ต้องอยู่ในคลาส0ถูกไหมแต่ถ้ากับกันอาจารย์แทน x ลงไปใน gc ฟังก์ชันของอาจารย์แล้วอาจารย์ได้คลาส1มากกว่าคลาส0คำตอบของอาจารย์ก็คือแสดงว่า x ต้องอยู่คลาส1มากกว่าคลาส0นะเพราะว่ามันให้ posterior นะที่ y เท่ากับ1 0กว่านะมันเป็นวิธีการทำงานประมาณนี้และอย่าลืมว่าถ้านั่นก็หมายความว่าถ้าหนูมี10คลาสนะหนูก็ต้องมี10 GC นะหมายถึงว่า C ของหนูก็ต้องไล่ไปตั้งแต่ C เท่ากับ1 2ไปเรื่อยๆยัน10นะโอเคนะโดยที่มันเหมือนกับว่าหนูจะมีฟังก์ชันพวกนี้รอไว้ก่อนนะแต่มันเป็นฟังก์ชันของ x นั่นแปลว่าก็ต่อเมื่อหนูได้ x testing sample มาหนู plug x into GC function นะแล้วหนูถึงจะหาว่าแล้ว GC อันไหนล่ะที่มันได้ค่า maximum นะดังนั้นจะเห็นว่าตัว likelihood เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญแหละนะถ้าว่าตัว prior ของเราเป็นเขาเรียกว่าเป็น prior ของ discrete นะซึ่ง prior ของ discrete นะมันอาจจะมีไม่กี่ตัวนะแต่ prior ของ continuous ตัวเนี้ยมันมีหลายตัวแล้วก็เราสามารถโมเดล complicate relationship ใดๆได้นะซึ่งถ้าเราเขียนนะในรูปฟอร์มทั่วๆไปนะว่าเราต้องการหา c ที่ maximize posterior อย่างนี้นะแล้วก็เราก็บอกว่าแตกมันออกมาเป็น likelihood คูณกับ prior อย่างเงี้ยเราจะเรียกการ formulate problem แบบนี้ว่า naive Bayes นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มมี assumption เพิ่มเติมนะจาก naive Bayes ธรรมดามันจะ turn ไปสู่ specific case ดังเช่นต่อไปนี้อย่างเช่นว่าถ้า likelihood ของอาจารย์เป็น naive Bayes นะเป็น Bernoulli นะอาจารย์ก็จะเรียกมันว่ามันคือ Bernoulli naive Bayes problem นะแต่ถ้ากลับกันถ้าไอ้ likelihood ของอาจารย์เป็น Gaussian อาจารย์ก็จะเปลี่ยนชื่อของทั้ง problem ให้ว่ามันคือ Gaussian naive Bayes problem นะโดยที่นะอาจารย์ก็จะโชว์วิธีการ derive Bernoulli naive Bayes discriminant function ให้ดูดังนี้นะคะ
ก็คืออย่างที่เรารู้ discriminant function ก็คือล็อกของไอ้ป๊อปพวกนี้คูณกันนั่นแหละนะดังนั้นสิ่งที่หนูจะได้ก็คือว่าโอเคแหละหนูก็ต้องเขียนอย่างแรกเป็นของ naive Bayes ใช่ไหมเราก็ต้องเอา likelihood ตรงนี้นะมาใส่ในนี้ถูกไหมและที่เหลืออันนี้คือ prior ซึ่งในกรณีนี้อาจารย์ขอ assume prior เป็นอะไรง่ายที่สุดในตอนนี้ก็เป็น uniform ก็ได้ทีนี้อย่างหนึ่งคือถ้า prior เป็น uniform จริงๆเท่ากับว่ามีหรือไม่มี prior ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามัน ignore ไปได้มันไม่ได้บ่งว่ามันจะไปค้าเป็นเหมือน constant นะเนี่ยอาจารย์เลยขีดค่าตรงนี้ออกนะและตัว Bernoulli นะมันก็จะแสดงผลตรงนี้นะซึ่งถ้าหากเรา take log เนี่ยเราก็ take log ไปเรื่อยๆนะมันก็จะออกมาเป็นรูปฟังก์ชันนี้ดังนั้นแล้วฟังก์ชันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกมันว่า discriminant function ซึ่งถ้าหากว่าสมมุตินะเรารู้แหละอันนี้เป็น discrete pop ที่ y เท่ากับ c ได้จริงๆเราสามารถเขียนมันในรูป generic form ได้ว่าเป็น log ของ pop ที่ y เท่ากับ c อย่างนี้ก็ได้นะเขียนคาเอาไว้เพราะว่ามันก็คือ denote ว่าเราก็เลือกที่จะไม่แทนมันลงไปไงนะก็เขียนเป็นแค่ y เท่ากับ c pop ของ y เท่ากับ c แทนเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้สวยขึ้นนะอย่างนี้แทนก็ได้นะอันนี้คือ Bernoulli naive Bayes ทีนี้มาตัวถัดไปสำคัญแล้วอันนี้ Gaussian naive Bayes ซึ่งที่สาเหตุที่หน้านี้มันเหมือนไปลบมานะคะเพราะว่าจริงๆ Gaussian naive Bayes เนี่ยเป็นฐานของ LDA กับ QDA นะซึ่งเรื่องมันก็มีอยู่ว่าเรารู้แล้วแหละเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วถ้าไอ้นี่เป็น Gaussian เนาะเราสามารถ derive parameter ตัวนี้ได้จาก training sample ถูกไหมเนี่ยไอ้3ตัวเนี้ยทำได้หมดเลยและนอกจากนั้นนะถ้าเราเอาค่ามันมา plug in เนี่ยมันก็จะกลายเป็น discriminant function ก็คือพาร์ทนี้ของมันนะในขณะที่ตัวนี้นะอาจารย์ยัง assign มันเหมือนเดิมนะให้เป็น uniform นะแต่อย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าถ้าเป็น uniform แล้วมันไม่มีความหมายจริงๆคืออาจารย์ใส่ uniform เพราะอาจารย์อยากให้มันดูง่ายนะจริงๆหนูจะค้าไว้เป็น pop ของ y เท่ากับ c อย่างนี้ก็ได้นะลูกนะและในตรง likelihood log ก็เหมือนกันนะก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นล็อกของป๊อปนี้ก็ได้ถ้าเกิดมัน meaningful ขึ้นนะแต่ตอนนี้อาจารย์แค่แบบอยาก simplify ให้ดูเฉยๆซึ่งถ้าหากว่าตัว likelihood เราเป็น Gaussian นะเราก็สามารถ plug in Gaussian นะแล้วก็ decompose ได้ด้านล่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนิสิตก็จะได้ discriminant function ของ Gaussian naive Bayes ดังนี้ซึ่งจะเห็นว่า Gaussian naive Bayes เนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งนะคือเราสามารถ make assumption เพิ่มขึ้นไปได้อย่างเช่นเราสมมุติว่า sigma สำหรับแต่ละคลาสถ้ามันเท่ากันล่ะถ้ามันเท่ากันละมันเท่ากับว่าไอ้ quadratic term ตรงนี้ไม่มีผลเลยนะเพราะว่าซิกมา c มันเท่ากันนะคะไม่ว่า x มันจะเป็นอะไรผลสุดท้าย x กำลังสองมันก็เท่ากันสำหรับทุกคลาสนะดังนั้นแล้วนะอย่างในกรณีนี้มันก็จะลดรูปฟอร์มนะจาก quadratic form ไปเป็น linear form เราเลยจะเรียกปัญหาที่ไม่มี quadratic term เนี่ยว่า LDA นะออกสอบนะแต่ถ้าสมมุติว่าเรามี quadratic term นะคือเราไม่ make assumption นะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า QDA นะก็เท่านั้นเองนะอย่าลืมว่าถ้า sigma c มันเท่ากันหมดถ้าในกรณี LDA sigma c เท่ากันหมดอันนี้เท่ากันหมดอันนี้เท่ากันหมดนะอันนี้เท่ากันหมดอันนี้เท่ากันหมดนะมันเท่ากับว่าบางอย่างอย่างเช่นเทอมเนี้ยมีไม่มีผลเทอมนี้ก็เหมือนกันมีไม่มีผลนะแต่เทอมนี้มีผลเพราะมีมิวซีอยู่เทอมนี้มีผลเพราะมีมิวซีอยู่เทอมนี้ถ้ามันเป็นยูนิฟอร์มก็จะไม่มีผลแต่ถ้ามันเป็นล็อกแบบว่าเราไม่ได้ assign มันเป็นอะไรแต่เราล็อกของ pop yc ไปเฉยๆเนี่ยอันเนี้ยจะมีผลเพราะฉะนั้นมันมีผลเพราะว่าถ้า pop ของ yc มันเปลี่ยนแปลงสลับทุก c อันนี้มีผลก็คือหรือผู้อย่างมันเป็น Bernoulli คือไม่ว่าค่า pop y เป็นอะไรไม่ว่า y เป็นอะไรโทษไม่ว่า y เป็นอะไรค่า pop มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยมีผลนะประมาณนี้ทีนี้นะดังนั้นแล้วหน้านี้จะสรุปมานะว่านะเริ่มต้นนะ common goal ของ naive Bayes LDA QDA และจริงๆk-nearest neighbor เหมือนกันก็คือเรา work on posterior เพียงแต่ว่า k-nearest neighbor มัน overly simplify คือมันมองตัวเนี้ยเป็นการนับแบบจริงๆมองเป็นนับเป็น Bernoulli ไปเลยแต่ว่าถ้าเป็น LDA QDA มันจะ further decompose นะไอตัว posterior ตัวนี้ให้เป็น likelihood กับ prior นะ
โดยที่สิ่งที่สำคัญนะก็คือป๊อปของ likelihood ตัวเนี้ยมันจะกำหนดทิศทางนะของความยากง่ายนะของการคำนวณนะซึ่งถ้าป๊อปตัวนี้เป็นเกาเชียนนะเราก็จะเรียกปัญหานี้ว่าเกาเชียนในอีเปแต่ถ้าป๊อปตัวนี้เป็นเบอร์นูลีเราก็จะเรียกมันว่าเบอร์นูลีในอีเปนะโดยที่ไม่ได้สนนะว่า prior เป็นอะไรแต่ prior เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่กำหนดเวทน้ำหนักนะว่าโอกาสที่มันจะไปตกในคลาสไหนมันสูงกว่ากันนะเท่านั้นเองและสังเกตอย่างอาจารย์ไม่ได้พูดถึงป๊อปของ x เลยนะคะเพราะว่าถ้าหนูลองดูนะถ้าเรา optimize variable นะที่เราสนใจคือ c นะและ x มันไม่เกี่ยวอะไรกับ c เลยเราก็ ignore มันได้ถูกไหมคือมันก็จะเป็น constant ตัวหนึ่งหลังจากนั้นนะถ้าสมมุติว่าเรา assume ว่าตัว likelihood ของเราอันนี้คือรูปฟอร์มของใน eBay อันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะโดยที่ในสมการเนี่ยมันต่างกว่าอันบนอยู่นิดนึงก็คืออาจารย์เริ่มเขียน expand ให้มันอยู่ในรูปของแต่ละ training sample ละ J training sample นะซึ่งถ้าหากว่าตัว likelihood ตัวนี้มันเป็น Gaussian นะเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือ Gaussian naive Bayes นะจริงๆพอมันเป็น Gaussian naive Bayes แล้วปั๊บเนี่ยเราสามารถ further simplify มันได้นะถ้าทุกหมดถ้า Gaussian naive Bayes นะมันมีซิกมา c สำหรับทุก c เนี่ยเท่ากันหมดเป็นซิกมาเฉยๆนะก็จะได้ว่าปัญหาของ Gaussian naive Bayes จะ turn เป็น to LDA แต่ถ้าเราคาซิกมา c กำลังสองเอาไว้นะอันนี้ก็จะเป็น QDA นะซึ่งตรงนี้นิดนึงนิสิตอาจารย์ไม่ได้ย้ำตอนพูดภาษาอังกฤษแต่จะย้ำตอนพูดภาษาไทยสังเกตว่าซิกมา c ปกติเราใช้ซิกมาตัวเล็กเนี่ยมันแปลว่า x ของเราเป็นสเกลาร์ก็คือฟีเจอร์ input feature ของเราเป็นแค่ตัวเดียวแต่ถ้าสมมุติว่า input feature ของเรามัน multi dimension อย่างเช่น2 dimension เนี้ยนั่นแปลว่าไอ้ซิกมาตัวเนี้ยมันจะเทิร์นจากสเกลาร์กลายเป็น matrix นะมันกลายเป็นซิกมา c ถูกไหมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซิกมา11ซิกมา22ใช่ไหมแล้วก็ซิกมา12ซิกมา21ใช่ไหมเนี่ยอย่าลืมแล้วกันว่าถ้า x มัน multi dimensional ไอซิกมา c มันก็จะเทิร์นมาเป็นตัวนี้นะซึ่งในกรณีอย่างง่ายที่เรากำลังดูตอนเนี้ยเราจะไม่มอง correlation ระหว่างซิกมา12กับซิกมา21หรือพูดอีกอย่างหนึ่งเรา assume ว่า x 1กับ x 2มัน independent กันอยู่นะไม่เกี่ยวข้องกันนะและในทางเดียวกันถ้า x มัน multi variate อย่างเงี้ยมิวของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเวกเตอร์ด้วยมันก็จะมีมิว1แล้วก็มิว2นะสำหรับ x ที่อยู่ในคลาส c ใดๆนะจริงๆอาจารย์ต้องมีแบบ super script c อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการบอกว่าเซตของพารามิเตอร์ซิกมา11ซิกมา22มิว1มี2เนี่ยมันคือณคลาส y เท่ากับ c อันนี้ก็อย่าลืมแล้วกันมันจะมีดีเทลตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะทีนี้ต่อมาอันนี้เป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ของ prior นะถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าป๊อปของ y prior เรามันเท่ากันเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเลยคือมันไม่ได้ช่วยอะไรนะป๊อปมันเท่ากันมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ influence ว่าถ้าสมมุติเรามี input x ตัวหนึ่งมาโอกาสที่มันจะกลายเป็นป๊อปเขาเรียกว่าโอกาสที่ไอตัว sample ตัวนี้จะเป็นของคลาส1หรือคลาส2มันไม่ได้ต่างกันเลยแต่ถ้าในกรณีนี้ต่างละก็คืออย่างในกรณีนี้ถ้าเรามี x ตัวหนึ่งโอกาสที่ x ตัวนี้มันจะอยู่ในคลาส2มันจะสูงกว่านี่คือความหมายของการใส่ prior นะซึ่งการใส่ prior มันเหมือนกับเป็นการเพิ่ม bias เข้าไปใน system ของเราค่ะทำให้ system ของเรามีโอกาสที่จะ answer คำตอบบางอย่างนะอันนี้เป็นแค่ visualization นะของเขาเรียกว่าของเวลาที่เราดู x เมื่อ y อยู่ในคลาสใดๆอย่างตัวอย่างเนี้ยนะจริงๆตอบได้ง่ายๆนะมันเป็นตัวอย่าง QDA นะเพราะว่าตัวซิกมานะที่ y เท่ากับ1มันไม่เท่ากับซิกมาขณะที่ y เท่ากับ2เห็นไหมซิกมาขณะที่ y เท่ากับ2ซิกมา11กับซิกมา22มีค่าเป็น1และมัน unrelate กันด้วยนะแต่ตอนที่ซิกมา y เท่ากับ1นะมัน relate กันว่ะนะแล้วก็y 11 x 11 x 22เนี่ยก็มีซิกมาที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะนะเห็นไหมเนี่ยพอเวลาเราแยก
แยกก้อนไอ้ likelihood ออกมาเนี่ยเราจะสามารถ consider relationship ระหว่างฟีเจอร์ได้นะ given ว่า y คือค่าอะไรซึ่งในกรณีเนี้ยมันก็คือมันสามารถโมเดลสิ่งที่มัน complicate ขึ้นได้แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าในกรณีอย่างง่ายเรา assume ไอ้เนี่ยเป็น0นะมันทำให้สิ่งที่เราต้องหาก็คือใช้ variance sample มาหาไอ้ตัวนี้กับตัวนี้แทนนะโดยวิธีการคำนวณก็เหมือนกับที่อาจารย์คำนวณไปให้ดูว่าถ้าเป็นกรณีเรียกว่าไงมันก็ขึ้นอยู่นะว่าเรากำลังดูซิกมาในแกนไหนถ้าเราเป็น2มิติเนาะอย่างในบนแกน A เงี้ยเราก็ดูซิกมาในแนวนี้ก็คือของ combination in x นะของ horizontal combination นะก็คือตัวพวกนี้นะก็คือเราดูทางนี้นะแต่ถ้าเป็นของ in b ก็คือ vertical line มันก็จะเป็นแบบอันนี้ดูในทางนี้เอาโอเคอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะอันนี้ก็จะจบละในส่วนตรงนี้นะก็อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะแน่นอนอันนี้เขียน confirm อีกทีอันนี้คือ QDA example แน่นอนมันไม่ใช่ LDA ถ้าเป็น LDA ยังไงถ้าเป็น LDA นะซิกมา2จะต้องเท่ากับซิกมา1มันอาจจะอยู่ในรูปนี้ก็ได้นะมันอาจจะแบบเท่ากับซิกมา y เท่ากับ1เท่ากับ4 -1 -1 2ก็ได้นะแต่เดี๋ยวเราจะพูดถึงขั้นตอนการเทรน LDA และ QDA in detail อีกทีหนึ่งนะและอย่างหน้านี้เนี่ยจะเป็นการ summarize format ในการเขียนหนูอย่าลืมนะลูกว่าถ้า x มัน multi dimensional คือหน้าเนี่ยไม่มีอะไรเลยคือเป็นแค่การเขียนสรุปอีกทีหนึ่งคือที่ผ่านมาสไลด์ก่อนหน้าส่วนใหญ่อาจารย์จะใช้รูปฟอร์มที่ x เป็นสเกลาร์แต่ถ้า x เป็น multi dimensional ก็อย่าลืมแล้วกันว่าเวลาป๊อปของ x given y จริงๆแล้วมันก็คือป๊อปของ x 1 x 2ใดๆไปถึง xn นะถ้ามันมี2 dimension เหมือนตัวอย่างที่อาจารย์ชอบใช้ก็จะมีอยู่แค่นี้แล้วก็ given y ถูกไหมนะแล้วไอ้ตัว discriminant function ก็คือต้องเขียนในรูปของ joy นะแบบเนี้ย joy อย่างเงี้ยแหละนะแล้วก็อย่าลืมถ้าสมมติว่า x 1 x 2มัน independent กันมันเท่ากับว่าหนูสามารถเขียนเป็น pop ของ x j 1 given y j คูณกับ pop ของ x j 2 given y j อย่างนี้ได้อาจารย์เอาขยับขึ้นไปข้างบนมันไม่เท่ากับข้างล่างมันเท่ากับไอ้ก้อนนี้แหละคือไอ้เนี่ยไอ้ก้อนเนี่ยเท่ากับอันนี้แหละนะไอ้เนี่ยนะนะแล้วข้างล่างเนี่ยหนูต้องมา dot over all j อีกทีหนึ่งนะอันนี้คือกรณีถ้า x dimension 1 กับ dimension 2มัน independent กันนะโอเคหมดละเดี๋ยว stop ก่อนเดี๋ยวเริ่มตัวถัดไปคือ training นะ